Truhanovskaya Seç Kiyevde. Bu, Ukraina şeerlerini beşinci sefer dolanıp keçken Birlik treni. Seyahat 16 kün devam etti. Yolcular arasında mektep talebeleri, student, göñülli ve arbiyler. Bu vaqıt içerisinde olar çeşit şeerlerniñ tarihı ile tanıştı, şeer sakinleri ile subetleşti. Leyha maqsadı, ukrain halqında birlik olmağanı aqqında efsaneni yoq etmek. Trenni arbiy orkestr qarşıladı. Evlerine gençler ediyelik ve unutılmaz teessuratlarnı ketirgen, dey aktsiya iştirakçileri. Bir trende ketkenimiz vaqıtında o qadar birleştik ki, o qadar bir-birimizge yaqın oldıq ki, büyük bir aile kibi oldıq. Çeşit vilâyetlerden kelgen insanlarnen, qılavuzlarnen de subetleştik. 270 yañı tanış insan. Bütün tren. Korosten, Jıtomir, Uman, Kropivnitskoye, Poltava, Harkov, Sumı, Yagotin, Baturin, Krutı ve soñunda Slavutiçke barıp kelgen edik. Yaşdaşlarımız olğan gençlernen umumiy merağımız olğanında, munasebetini qurmağa pek qolay. Şunıñ içün iç bir problem yoq edi.